Ministériu Justisa haruka ona naran kompañia nasionál no internasionál 300 resin ba Ministériu Públiku tanba la selu taxa ba Estadu. Hahú husi fulan Maiu no Juñu tinan kotuk, Ministériu Justisa liuhusi Gabinete Inspesaun Auditoria halo averiguasaun hodi identifika uma no rai Estadu ne'ebé kompañia nasionál no internasionál sira okupa, maibé la selu taxa ba Estadu. Tanba ne'e, Ministru Justisa haruka ona naran kompañia 49 ne'e ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Iha tinan kotuk, Ministru Justisa nia despaxu, ha'u-nia despaxu ne'e ba iha Gabinete Inspesaun, Averiguasaun Auditoria, atu halo averiguasaun ba rai no uma Estadu ne'ebé durante ne'e arrenda hela ho Estadu. Entaun, konsege identifika 49 hanesan ne'e, mak ikus mai, kompañia boot-boot sira la selu, i balu agora oras ne'e iha ita-nia Ministériu Públiku. Partisipasaun husi Gabinete Inspesaun Auditoria Ministériu Justisa, halo tiha ona partisipasaun balu ba tiha ona Ministériu Públiku, hein atu prosesa iha ne'ebá, Ministériu Justisa sei kontinua nafatin levantamentu, identifika ba sira ne'ebé la selu, iha dívidas barak, kontinua fó notifikasaun. Notifikasaun, i balu, kuandu la kumpre, sei haruka liu kedas ba iha Ministériu Públiku hanesan partisipasaun para depois tanba ne'e halai ona ba buat ida bolu dehan katak fraude fiskál ho be la kumpre ba be lei impostu nian. Dadus iha, dadus iha. Iha 40 e tal hanesan haruka tiha ona ba iha Ministériu Públiku. Tuir Ministru Justisa, rezultadu husi arrendamentu rai no uma Estadu ne'ebé kompañia balun selu ba Estadu iha tinan kotuk hamutuk dolar amerikanu millaun 4. Hilário Gusmão, David Gonçalves, GMN.